Manja Smart Foundation Academy along students at Tumapan competition ke padukpon. Karlitang Jugentaro Amen Pen Arnisia Parman Football Kachepati ke padukpon. Karbi Students Association Dilai Head Branch Pen Chepati Piponsi Ingdeng Hini Inter-School Literary Competition ke paman. Karbeng long life Adap Abirta ton pen arjuponik tha. Students satum kachipatu atelen kachipaklang long jiaphan awarsai thoponsi Ingdeng Trok Sikebra Kep India Independence Day Amen Pen Smart Foundation Academy Manja along ason competition ke padukpon. Kedamtang pai ni pai creepier ni Manja Market Colonial long kedo Smart Foundation Academy School along Ingdeng Trok Sikebra Kep Independence Day arnia men pen students satumaphan ason kachipatia jame ke padukpon. Bangso School along Headmistress Rebecca Goite Dimangal pen kithan pon ki Ingdeng Trok Sikebra Kep Independence Day ketalon pon a men pen si Bangso School along students satumaphan drawing, arts, painting and extempore speech, essay writing and singing competition pedoponlo. Lapenalang lihin pen kithan pon thulaki students atum architect kachipatu joyason kachipaklang ponlong jia warsai kithopon kilang jia phan lapen ansosia ningkirung dun pen ke charliana thu ke paprang dun thek jia phan akimang pensi bangso competition pedoponlo lason si apor pen lapuson competition pedopon thu bomji puta headmistress Rebecca Guite dimangala hin pen thanpon thu Dong muka pen semsing niti karbing long life. Karlitang dok muka samtaro arong amekar jugentaro aphan kachiki moment pen ingdeng ke thom ke chok arnisi apharman football ke pathu ke padopon. Kedamtang pai ni phai creeplier ni dok muka samtaro English School pathu aklamalong Karlitang jugentaro aphan kachiki moment pen arnisia pharman football ke pathu padoponlo bangso ke pathu ke pangcheng pona mayalong samtaro rong asara tum pen ke danglok Karlitang jugentaro adonarap amelin a ongania tum anparta rong be rong thak arada tum chitong dunsi bangso ke pathu long RDP dunlo Bangso ke pathu pangcheng pon peaprang Karlitang jugentaro akarjong chomrong me ke padodun long pa meji aphan cheki mo ponsi alang likai ala moti hekpen chethan pon alang likai ala moti hekpen ka chethan pon lake Karlitang jugentaro bangso pirt he ke dotik aporahut ke pathu hin aninghang uk lapen ke pathu anong e sitame longdun bompusi than pon lapen alang li nut radasai ke klemalong ka chirap dun vek abang phu pusi than pon lo Labangso ke pathu ponalong angdung kiti ke pathu pona terang laki samtaro men's team lapen youth team angbongsi pathu ponlo ke pathu boma porahut youth team atum ke pathu ke thek muchara jok 4-2 goal pen chepahai ponsi ke hayanong e chepari deng ponlo penengan ke nili pomen let sri jugentaro alang limen pen si sarmar la pen sumar khela bi ponilo lasi penengan ke nikang ke thom choklo lasi alang lichor nili pais tame naki tongdol ala do lasi nili paymen bangke bijuli terang pi plo apen nili toma pinu baido do mina terang pi alang li ke koranti mohila morcha long president niklo la alang li tame apport mission pen naki tongdol apen an ke nili toma family lo ni final lo tuma bang lason bang gawilo pinengan ke ningkan thom chokel mati ningkan thom sinil tum chichak lasi pinengan bang ningkan thom lo lasi la pinengan melo la pini no last lo final long ko amesta samtaro long samang tek lo school schooling man ke alang li kuzuti si don
lapen alang li bangke ko piso some yan bet pena pi bangke alang li bang pini ala lems long son dilar si klem dun bom lalo alang li mane rong sitame aja takam sitame alang li kacitu dun la pusan tu lapen te kirap dun son la son alang li pini aning hango la si alang li pina ala tuhan ke kisun ke boy sitame rap dun la son ta rong si panta lalo kela ke price ke van ber bang lo lang lok so tak alang li bangke aprang ako ke alang li ta fitness do la son amasi alang li tu pinang ke samtaro rong pen kap van do ta ke thom kap nang li lo pini bang ke alang li phas ta me la son lo alang li sta me li tu man ki thi na pa ding lo la pen te nil tu man tai imek hai lang thon lo ki na pa thek na pa re lo la se alang li phan la pon nil tu man la alang kang hon pen si alang li phas ta me ni tum la so best bang ni kan ke thom pa chogi pu la so ning cherot kut pen si ni tum bipon lo alang li phas ta me aku hil jumi lo e pidun lo alang li sta me pini nil tu ma be lo kali tang siri jugan taro nili polo avidya sitame alang li phas sitame chomrong so padudun pa me kanang ningarong pen la pen sining song akar jong sitame padudun pa kanang pusi la puson rong si pen hil jumi hang pisi alang li panta kirbat pidun lo ini ladak samtaro playground along nilitipo kalitang jugentaro amen pen pinengan samtaro arong sarmar la pen resumar atom han ke patu kibipon along pini penenga bangke pini ana bangke ningkan thom ke chok ason ke pachok lo tasinili pustame ladak along so apor pustame niliti po pan nasomen pen kibialong lita nansitong lo lasi kedam tang pustame niliti po akaya long pustame nilitum bihek pen along pustame ditum ajat ason pustame nang kerap dun nang thandun do lapen alang li ke pene sisus wokar la prang banta party mate kaching hon lason ke claim dun sayamo rada ka asai aning hang pik lasi non an bustame alang li ali sumarta labang ke lite akleng si abang lo bijuli terang pe lapen alang li sumar bustame la mopen bimor bang ka kleng silo la pen bang thom do non abang pinsu samar ke korte bang hini arju bang ke la dak samtaro emi school long se alang li tame headmaster son tuklemon bomlo bimor bang ke liti pochi wai jui pen alang li ke klem kang akang bang se la bilar bang si akleng bang tukleng bomlo non la pusi niti tum bhan asomar tum amun pi tumta dak de lo somar anta det lo hai tum bhan pusi la somar det la niti phasi chelang bomlo la pen niti po kaya long ke kaita aninga rong pupi tason si radakam klem ke dam long wasame ke dam tang lang li duti go same madu pen da che bong ching che kawe chengki mi pik la pen alang li aning mi pik la football khela hin pustame la son ke pathu la pen rat asaya mo ke klem aning hang pik dong mukak pen sem singing ti karbing long life Lakhain ko raisi Borjan constituency dilai Joseph Terang Memorial Hall along pai ni phai kre phorni kese dilai head branch bench patir piponsi ingdeng hini inter school literary competition padopon labangso kache patia long kadukawe LPME high school kadukawe schooling koi an chitong ponsi ada por phai kep pen ason kache pate quiz competition drawing competition extempore speech self introductory competition essay writing competition lapen debating competition padopon lo labangso kache patia long kit homa category kithak padopon lake LP upper primary lapen high school angding kadukawe chepate inkrung insai Adap hi nong e kachepajor pona mailong Karbi Students Association dilai head branch maipu waisong terang pensi mai chari ponlo lapen alohi ke pachini pon chunbang brojen hanse pensi pachini ponlo labangso mailong aluhi sarpo manpen kachetong don Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang manpeng aluhi KSA3 PMI Phumir Jengkro abarim EM Longkitimung Bokajan Block Education Development Board Chairman Sardili Be Karbi Lameramai akong chunbang lila dharteron lapen penangan manpeng ke thekining atum chetong dunsi RD pitunlo
Labang so kacepatia long nong e kacepalong pon atum laki essay writing competition upper primary ang dengalong pen kichengsi nong e kacepalong pon laki archi ming tipi serdihun English school pensi cepalong pon lo lapen ingdeng hinia nong e laki sagar dep St. John English School pensi cepalong pon lo lapen kit homang denganong e laki Sanjana Tamang Koilajan DAV School pensi cepalong pon lo Adun thu quiz competition high school ang dengalong kicheng sinong e kachapalong pon laki St. Thomas English High School pensi chapalong pon lo lapen ingdeng hinianong e laki Dilai Golf High School pensi chapalong pon lo lapen kit homanong e laki Serdihun English School pensi chapalong pon lo lapen quiz competition upper primary ang dengalong pen kicheng sinong e laki Dilai Golf ME School pensi chapalong pon lo lapen hini ang denganong e laki St. John English School kit homang deng laki top visionary English School pensi cepalong pon lapen debate competition high school ang dengalong kicheng sinong laki Vijalin rong pipi St. John English School pensi cepalong pon lapen ingdeng hinianong laki Sengmir bepi St. Thomas English School pensi cepalong pon lapen kit homang denganong laki Shreya Acharji St. John English School pensi cepalong pon lapen prik jamason kacepatian nong e hai hui aluhi atu mari deng pen pajur pondu dilai pen bijoy rong pi karbing nong lai jirbo chingrum club atum pen patir pc ingdeng trok sikep raner kep India Independence Day ke talona long pache tondon pen arnisia farman carom board competition ke paman Labang so carom board ke patu kacepati ke damtang pai ni pai krep horni ada por pai ke bapor pen pangching ponsi kadu kave bang thongkep sose atum amen che thapdun si single apen double patu pon son si kacepati don atum kit hek pik ajok isiang kung kacepahai ponche phan pinangan apor en pon lo lapu patu bom wang bom pen angdung kiti ke patu pon along inut nut along kailas rong pilapen bikram rabha angbong chepate pon pen hin atum ta ke thek pik ajok apor en ponlo sita me bikram rabha abang asap ke thek ajok inut nut mati single kachepatia long chepahai ponsi nong e chepalong dun lapu bang hinini mate double along debenteron pen bersing teron lapen ujal timung pen raju ingti atum angdung kitialong chepati ponsi carom board kardak hin atum ta ke thek pik ajok point kachipi jum hek ajok apor en ponlo Tami ujal timung lapen raju ingti atum kit hega jok deben teron pen bersing teron aphan parem det si bang hinini mate double ke pathualong chepahai ponsi ke hayatum aphan jirpo chingrum club amaipu lalit rong hangari deng pen pohola pen nong e pajir ponlo lasolong chunbang siim tokbi cherap dunsi nong e pajir ponlo lasuk ke pajir pona mailong jirpo chingrum club dihin chunbang long sing teron Dorde Pophean Chirabdun Mesen Pen Carom Board Kachipati Pechun Pon. News Report Karbing Long Live. Tangte pinya Abirta ke Lapansi Kang Ton Paniklo.